Dinilai masih goromलै Ma beri fungsa auso kita mulai nilai. Ayah ini sih jalan nolnya itu bener. Angni siapa nih ya? Ane angni beri sekali jalan ke. Camba beberapa batu deh. Skor kono jahat deh mbak. Kasih yang dia nih sate. Ma baik sudah nih kenapa? Saya kenal. Siapa? Dia dulu salin namanya Katolina dulu. Kalau sudah tak perlu Katolina sih. Dulu. Hello, lo apa? Orang pra muya dengan pra mata orang bukan cuma nak kelai. Apa? Bukan nak kelai saja. Bajwi Gaobrangni pra, puyem bah, sinyal orang lagi mana sih kan? Ini mati kalam baunu bra, Bajwi Gaobrangni tangsi nama, kapsi mungkin cuma, hot, maku melena go bra, hot, jamba zumai sira, zumai si, oh, tuh, balik tuh. Ma, bunda ber, orang nggak? Ma, bunda. Ma dari geli, jenguk bunda badin nudung nama. Oi, malih ma, nang nama, ha? Nang nama. Bro, ang skor jawa ke jahiger nih, yang itu. Salah giko. Lama kan dah size. Tuh tangsi yau tabai kaman jan nongla. Wih, aku.
बेथ' माथो सिखौ दाननानै थांफिन होन्दोंमोन साला नोंथ' साला बे लामा खोन्दाय सायसा माथो नोंसोरसो बाजै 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 गावब्रां मा नों बाजै गैयालै गावथ'सो नांगौमोनलै आदा नों जिरायथ' होनबालाय माथो खामलाय गैयालै नै हायाव जायो ओइ जिराय आंबा खामफ्लाय गैयाबाबो जिरायदों नोंखौ दे लुदो लादो दे बाजैबो गैया बाथोनबो गैया माथो खालामबावनो लोंदो सेर माथो गोसाथारलै माथो खालामनो लोंनांसिगोन लाबोदोब्रा आंबो एसेबाव एसे मा खालामो लामा खान्दाया बिगबायना जोंनाव जाखाबायानो माथो बेलाय माथो अबस्था गैला नोंलाय दे माथो होदो एसे बुंना होदो बेखौ नामा आरो बेखौ लोंखांबाथाय थांदो दे बेयाव फैदोब्रा आंजोंबो दे गैखाला लोंनानै थांनांसिगोन दे लहा जाबायबालाय थांसै होनब्ला जालालै ओइ भाइ मा जाखो माथो बोरै बुंदों फै फैदोलै नामानि भाइ माथो बोरैबासो जालायबाय ओइ बिदि नङा